Hola pachones, este es un nuevo video y acabo de encontrar un gato que se está comiendo la comida de mi gatita. Esa cosa blanca que ven ahí es el gato que se está comiendo la comida de mi gatita. Oye, tan tan tan. Ay, horrible. Y Seiya versus ella, esa preciosura. ¡Ah! ¡Una abeja gigante! ¡Ah! Es que les tengo miedo, chicos. Una abeja gigante está volando por ahí. Ustedes no la ven, pero yo se la veo. Ahí está. ¡Uy! Definitivamente mi gata la acaba de pegar y se fue. Gracias, Chiruka, por salvarme la vida. Eres lo mejor. Espero que no vuelva. Se fue el techo de allá. Ven, súbete. Ven, súbete. Te mereces un premio. ¿Qué loco ya? Expectativa. Chuchara, chuchacha. ¡Oh! Ya, le copié a mi Rodríguez, es en serio. Realidad. Ahora, ¿qué hace? Tengo miedo que me voy a caer porque estoy a la web. ¡Ay! Mira, Chiruka, ven, súbete. Ven. Ay, Nicky. ¿Qué le hice? Una camita. Ya le conté su historia. Este es su juguete preferido que yo le hice. Es un globo. Miren. ¿Se va a ir arriba mío? Mira. Oh, ven, ella se sube arriba mío. Ven, súbete arriba mío. No quiere, venga. Venga, del poquito, la tomo. Ay, ¿qué te pasó? Y quiero que sepan que tengo otro perro, pero es que tengo miedo de ir para allá. Quiero jugar, qué bonito, quiero jugar. En mi vida, ¿qué pasó? Y por salvarme la vida, ay, que no lo puedo decir. Ay, se comió todas las croquetas que le di. Le iba a dar una croqueta, pero se las comió todas. Le encantan. Ya está el gato. Miau, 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 miau. Y le voy a enseñar mis juguetes preferidos. Tengo toda esa caja de juguetes. Tengo más cajas llenas de juguetes, como esa. Y otra más que está por allá. Que se destruyó todo. Y tenía otra más. Tenía 3 cajas de juguetes enteras. ¿Por qué me sigues? Ya estoy. Ah, esa ya es. Ah, sí, eso. Ay.
no se asusten porque la otra vez me caí y se cortó la cámara. No se asusten. Y justo me caí. Y que está, miren. Recrearemos la escena. Tú no estabas, ándate. Yo estaba así. Sí. Me caí. Y se me cortó la cámara. Y después iba a grabar otra vez el video. Y justo se me descargó y adiós. Después grabo videos y suscríbanse, denle like y adiós.